my wiedzieliśmy, że jak trudny teren jest tutaj, że się tu ciężko gra, że Zaglebie ma trochę specyficzny ten styl tej gry. No i decydujące było, że zrobiliśmy ten pierwszy błąd i potem ten mecz się układał jak chciało Zaglebie, a nie jak chcieliśmy my. Ale nie mogę powiedzieć, że zły performance tej pierwszej połowy, tam to było jeszcze wszystko w porządku, stwarzaliśmy sobie jakieś sytuacje, tylko zawsze nam zabrakło takie to ostatnie podanie, wykorzystanie tego, że naciskaliśmy mocno na tego przeciwnika. No ale dzisiaj ten mecz przegraliśmy się sami, bo pierwszy błąd, potem drugi też czysta głowa i wiemy to zagrać do strony, a nie na środek boiska i potem już jest ciężko tutaj. Tutaj jak tracisz jedną albo dwie bramki, już nie ma szans. W tym meczu nie jest potem żadna intensywność, duża przerwa zawsze tam jest, jak jest out, jak jest goal kick, jak ma bramkarz piłkę i ten przeciwnik ci nie pozwoli jakiś intensywniejszy mecz. Strzelili dwie bramki, mi żadną bramkę dzisiaj jeszcze. Szkoda, że Jaro Kubicki tam do pustej bramki trafił tylko poprzeczkę, bo tam jeszcze potem prawdopodobnie coś by się jeszcze działo na tym boisku, ale jak było 2-0, tam już zasłużenie wygrali to Zaglebie. Dziękuję. Szkoda, bardzo szkoda przerwania tej serii meczów bez porażki, natomiast zastanawiam się, na ile pan będzie zły na Marcela Łowika o tę bramkę. Kolejną niestety bramkę zawaloną w ostatnim czasie. Co się z nim dzieje? Nie wiem, ja nie będę zły, to jest część tej piłki, ale na pewno było to dzisiaj decydujące. Bo jak ten mecz jest 0-0 i my gramy tym swoim stylem, myślę, że kontrolujemy ten mecz. Jasne, że z drugiej strony ciężkie stałe fragmenty gry, dużo długich autów, ale i tak. I potem jak jest 1-0, Zaglebie cofnie do tyłu. Są te duże przerwy, co powiedziałem wcześniej i ten mecz nie ma tempo, ale jest młody, jest bardzo dobry bramkarz. W ostatnim meczu w domu popełnił tam też błąd, ale przy dwóch bramkach był na początku tej sytuacji, tej akcji i on był ten, który nam pomógł wygrać też ten mecz. No na razie szkoda dzisiaj, bo to było naprawdę decydujące. Obecność Patryka Hellebranda, mówiło się przed meczem, będzie się pewnie też mówić po meczu. W jakiej części, pańskim zdaniem, to była przyczyna tej porażki, w jakim stopniu też zastąpił go Bastien Donier, bo on szedł tuż po przerwie, szybko? Ja czułem, że Bastien jest pierwszych 15 minut trochę nerwny i tam potem czuję ten zespół, że nie gramy tak przy tej piłce jak mamy Hellebranda, ale potem myślę, że on zagrał normalne, dobre spotkanie, tylko że my zrobili zmianę po to, że chcieliśmy tam dać jeszcze Zachowicza między linię, no i Ambro, który jest trochę ofensywniejszy, kreatywniejszy i on zrobił tą najważniejszą akcję w tej drugiej połowie. Dlatego zdecydowaliśmy się zmienić Bastiena i że miał żółtą kartkę i wiem, że on często robi takie te fauly, a już trzeba uważać, jak ma żółtą kartkę. Wiem, że był wygrany mecz w Gdyni w Pucharze Polski, natomiast w lidze to jest pewna dysproporcja, jeśli chodzi o mecze, wyniki, zwycięstwa u siebie na wyjeździe. Pan dostrzega tutaj jakąś prawidłowość, coś co trzeba poprawić, czy tak to się układa i to nie jest dla pana różnica? Ja wiem, co musi ten zespół jeszcze poprawić, bo na pewno jest teraz widać, że jak tracimy pierwszą bramkę, mamy taki spokój na boisku, wiemy utrzymać ten system, co na początku nie było, jeszcze w tych meczach, jak pamiętam, Motor albo Termalika, teraz już zupełnie inaczej to wygląda, ale my musimy zagrać te mecze, szczególnie takéto mecze tutaj na zero styl. To jak nie będziemy mieć swój dobry dzień, to się zdarza w piłkę, ale musi być to na zero. A nie, że my tracimy pierwszą bramkę, a potem to jest ciężko. A tutaj na tym terenie to jest bardzo ciężko. Już
wrócił Rafał Janicki, wzmocnił tę linię defensywną. Pan drżał o niego mimo wszystko, czy gdzieś to przekonanie, że on jest w pełni sił, że nie gra na takie słowo honoru, to było u Pana dzisiaj? Rafał Janicki jest lider. Rafał Janicki jest liderem i potrzebujemy w tej obronie. Dlatego dzisiaj rozpoczął ten mecz na ławce rezerwowej Crispin. Na prawej stronie wystawiliśmy Olkowskiego, który nam zagrał dobre mecze teraz w ostatnich meczach i jest bardziej ofensywny. Bo po prostu chcieliśmy grać naszą piłkę, no. Tylko wiedzieliśmy, że musimy wstrzelić tutaj pierwszą bramkę, potem mamy jakąś szansę tutaj i wygrać i zdobyć 3 punkty, ale na razie ten mecz się ułożył tak, że popełniliśmy my duże dwa błędy i było po meczu. No to zabieram jeszcze Crispina Szcześniaka. Niespodziewany dla Pana powołanego do reprezentacji Polski, czy dla Pana to jest taki efekt pracy zasłużony bardziej? Tak jest to dla Crispina, efekt tej pracy, bo on super trenuje i zawsze jak w tych meczach grał dobrze, na wysokim poziomie. Wiem, że jest stoper, że tam zagra jeszcze lepiej jak na prawej obronie, ale zawsze nam dał rady 100% z siebie na tej prawej obronie. A jest to takie dobre dla wszystkich, nie tylko Crispina, ale dla celý zespół, że gra gdzieś tam u góry, a obojętnie teraz, czy jesteśmy pierwsi, albo czy drugi, trzeci będziemy, ale u góry, że walczymy tam o jakieś lepsze wyniki, a potem na razie już jest teraz on w kadrze, jest tam Paťo Helebrant, Ambros jest tam, Lubik tam jest, a to jest fajne dla tych młodych chłopaków. Krzysztof Siedziński, Czwarta Trybuna Podcast. Panie trenerze, chciałem zapytać o zmiany. Czy Pan jest zadowolony z tego, jak prezentowali się zawodnicy, którzy zostali wprowadzeni? Trochę więcej oczekiwałem z tego, bo ta pierwsza połowa była z naszej strony lepsza. 15 minut może nie, ale potem tych 30 minut było w porządku. A to też myślałem, że będzie w drugiej połowie, no ale tam też był problem, że od razu straciliśmy drugą bramkę, pierwsza bramka po stałym fragmencie gry. Na razie te stałe fragmenty gry w defensywie mamy dobrze ułożone, ale a potem myślę, że i we wszystkich tych głowach już to było o głowie, że jak jest 2-0 wiemy, że to jest bardzo ciężkie i potem te zmiany nam nie zrobiły to, co oczekiwałem. Chciałem jeszcze zapytać o przerwę. Tu często było tak, że właśnie przerwa była takim momentem, gdzie Górnik wracał na te właściwe tory, jeśli coś nam w meczu nie szło i pokazywaliśmy trochę inną energię. Czy Pan nie zauważył, że trochę tej takiej pozytywnej energii jednak też zabrakło trochę w drugiej połowie? Trochę to czuliśmy wszyscy w kabinie i trenerzy tam podkręcali tą energię, bo wiemy, że zrobiliśmy duży błąd. Zawsze ktoś zrobi, czy jest to bramkarz, stoper, napastnik, jak nie strzeli bramkę. To się zdarza w piłkę. A dzisiaj trochę wszyscy że czuliśmy, że tak jest 1-0, byli takie wyniki już wcześniej i wiedzieliśmy się wrócić do tego meczu. No ale potem już jak była ta druga bramka, to już czułem, że jest źle. Chciałem jeszcze podać właśnie o powołaniu Crispina. Co ten chłopak może dać w reprezentacji? Taka jedna zaleta tego chłopaka, dzięki której on się znalazł w tej kadrze na najbliższe mecze reprezentacji. Tak trener ho zná lepiej jeszcze jak ja. Długo ho trénoval i więcej meczów pod nim zagrał, to na pewno treba se pýtať trenera, ale Crispin jest chłopak, który jest szybki, ma dobre pojedynki, jest bardzo dobry w defensywie, a jak w kadrze zagrają w trójkę, no to on jest idealny do trójki. Jak wszystko, to dziękuję.